Naaiv ih ndorm aengx dorh jienv naaiv cengx nauz daaih mingh mangc wuom-ndortv qiemx maengx. Ninh gan jienv Janx. Ninh mbuo faaux mbong lov, ninh mbuo faaux wuov jiex. Ndau wuov, ndau norm mbong-gorn naaic, ninh maaih ndau wuov wuom-ndortv nzueic haic nyei. Mbuo mangc gaax dauh nauz diex, ninh 80 lengh hnyangx mv baac ninh oix daaih nyei, heuc yie mbuo fun doic mingh se dorh jienv ninh, njuonx jienv ninh mingh nor yie mbuo mv baac mv zuqc njuonx, mbu'ziex lorqc ninh daaih henv nyei waac taux wuov jiex mi'aqv loh. Nzueic daaih ov, mienh muoz ndau naaiv. Nzueic nyei. Naaiv ndau wuov Faac Guoqv deic-bung hnangv nor. Mbuo yiem Taiv-Guoqv ni, Laauv-Guoqv ni, Vietnam deic-bung oc, Meiv-Guoqv deic-bung, zuangx mienh muoz oc, jangx taux mbuo ziex dauh, jangx taux mbuo nzengc nyei oc. Naaiv yie mbuo maaih dauh baav mbuo Iu-Mienh daaih ndortv zuqc naaiv Faac Guoqv mingh, se maiv maaih haaix nyungc zoux bun mbuo mangc. Yie mbuo ga'naaiv hngongx haih faaux mbong hnangv. Wuov nzunc hnoi aqv, faaux mbong yaac oix ziux deix bun mbuo. Gorngv wuov yiem da'nyeic norm guoqv se duqv buatc gorngv Faac Guoqv mv baac maaih mienh nyei jangx deix yie mbuo oc. Mienh muoz doic mbuo yiem haaix norm guoqv mv gorngv oc, jangx deix domh nzoih laanh jangx laanh. Bonjour madame, monsieur dame. Merci. Il y a encore loin le premier ? Ah oui. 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 Une heure, oui. Au moins une heure. Au moins une heure. Voilà, hein. Ouais. Et ça grimpe, hein. Ça grimpe un peu. Ouais. D'accord. Les bâtons, il va s'en servir, hein. Ouais, ouais. C'est bien, merci. Ninh gorngv meih nyei biaav nor, ih hnoi meih gengh qiemx zuqc haic aqv nor, ninh gorngv. Aav dangh nor maaih dorngx gengh faaux hlang nyei nor, ninh gorngv. Ninh gorngv oix zuqc faaux, maaih dorngx juiz nyei nyuoz. Naaiv, mienh muoz aac, mbuo mangc gaax, yie dorh ninh daaih yangh naaiv la'bieiv-nzorngh. Lorngh yangh naaiv la'bieiv-nzorngh aqv. Hnangv nor faaux hlang nyei. Aav deix dangh aengx manc-manc dorh jienv ninh njiec. Naaiv ih hnoi yie mbuo daaih mangc wuom-ndortv, ziemx zaux hnangv. Ih hnoi wuov nzunc naaiv dorh ninh mingh yangh ndau wuov nie jauv. Mv nzunc naaiv dorh ninh daaih yangh naaiv la'bieiv-jauv bun ninh, ndau wuov, bun ninh nyei zaux maaih zaux kaqv deix nyuoqc, nyorng naaiv nyorng wuov. Ziux mangc แผนที่ daaih wuov nor, aav deix dangh maaih norm baav dorngx gengh juiz nyei. Mv baac manc-manc manc-manc dorh jienv ninh faaux taux wuov jiex. Mangc gaax taux mv taux mv bei. Mv taux yaac tov zuiz oc. Se gorngv haih taux nyei nor, maaih norm domh wuom-ndortv yaauc gau. Laangh gau, wuom suaam suaam ndiev maengx. Aeqv, wuov nzunc hnoi yie mbuo yangh naaiv ndiangx-lomc laangh nyei oc. Naaiv wuov ndiev ndoqv wuov ndiev biauv nor, ninh hitv zongc zongc nyei loh. Yie mbuo bieqc naaiv daaih se laangh nyei. Deix muangx nzuonx taux biauv bueix aqv. Naaiv ninh taux naaiv hitv norm kuonx liuz aav dangh ninh oix zuqc faaux naaiv naaiv, faaux wuov jiex deix janx njiec wuov. Ndau dauh youz ndau. Mangc gaax ceix nor ninh deix la'bieiv ninh nzauh aqv, taux naaic aqv. Mv baac mbuo mangc maah, daaih ninh daaih jiex duqv mingh nyei wuov. Nanv jienv. Daaih bun yie tengx meih nanv maah. Duqv jatc zuqc meih nyei bianv nauv oc. Mbuo mangc gaax. Maaih deix nor yie biauv njuonv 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 wuov loh. Dongh ninh norm hnaangx-jeiv nyei mienh nor, ninh naaiv corc hnangv nor, nyorng lorh lorqc mv baac dorh jienv ninh daaih, daaih jiex duqv mingh nyei naaiv. Wuom zorc zorc ndau ga'ndiev. Nzaaux sin njaaux dingc loh, mienh muoz. Nzunc hnoi mangc jienv maengc norm dorngx faaux. Ziemx sic jauv, ziemx sic jauv daaih sortv hmien. Ceix naaiv meih hopv deix wuom oc. Duqv nangh hopv camv, hopv diqv dien diqv dien yietc. Duqv nangh lauh, duqv nangh lauh hopv deix. Naaiv mbuo mangc maah wuov. Naaiv. Ninh gorngv ninh maaiz deix biaav, i diuh biaav naaic mv baac gengh se zic zinh jiex aqv nor. Ninh gorngv gengh tengx duqv longx cung mi'aqv nor. Ninh gorngv, wuov, njaaux jienv faaux loh. Wuov dauh yaac zuqc ninh ganh. Gamh nziex daic. Gamh nziex daic. Naaiv taux dauh kang wuom-ndortv, cuotv maengx aengx maaih kang. Wuov dauh dauh njiec mingh ciouv wuom aqv nor gorngv. Mienh muoz, mbuo mangc gaax. Naaiv gengh se njiec dingc aqv, yie njiec mv ndau, njiec deix mv ndau bun mbuo mangc. Zoux mienv loh. Wuom namx nyei aqv. Namx daic. Deix dangh mbuo taux jiex nor, mbuo zorqv mbuo nyei wuom-gorng, zorqv mbuo nyei wuom-gorng jiex. Mbuo nyei wuom-gorng naaiv hiuv jorm nyei, mbuo taux jiex nor. Ziemx jienv wuom-gorng, wuom-gorng. Mv go yaac lorqc. Se nor, duqv nyei nor, dangh mbuo aengx faaux diqv dien. Yie mbuo mangc liuz a'jang, naaiv mbuo haiz wuom zorz zorz mv kang liuz, yie mbuo aengx faaux mv kang, aengx mbienv njiec wuov maengx aengx maaih kang aengx gauh nzueic. Yie naaiv mingh yaac mv go aqv. Nor, dangh mbuo manc-manc dorh jienv naaiv dauh nauc diex faaux. Baac ninh corc mingh ndaangc mbuo. Mangc gaax, mv heuc ninh henv nyei oc. Ninh taux naaiv ninh mangc wuov ngaanc, aa daaih yie, ninh taux ninh wuov mingh, aeqv, ninh mangc haaix naaic yie dorh bun mbuo mangc wuov ngaanc, dongh ninh mangc wuov norm dorngx. Gaax, ninh mbuo, yie mbuo yangh ndongc horngz naaic faaux daaih. Nzauh aqv. Ninh gorngv norm dorngx aqv, ga'sie mv hungh hec aqv nor. Mangc gaax ninh. Mienh muoz haiz ninh waac mv haiz mbei. Ninh gorngv, yie jiex Namh Njoqc njiec Namh Gengx wuov, tor maaz nyei jauv nor, ninh gorngv. Mbuo mangc gaax, ninh naaiv 80 nyei ong. Gorngv dorh ninh daaih hoic nor, hoic zuqc mbuo ganh mv bei ov ih hnoi aqv. Hoic deix janx youc njiec aqv. Bonjour. Ça se voit que vous êtes baigné, non ? Ouais, ça fait du bien. Ça fait du bien, ça, hein ? Ça fait du bien. Oui, oui, on s'est baigné. Ouais. Elle est fraîche, hein. Il est encore loin, là, le deuxième, là ? Vous arrivez au bout dans 20, une demi-heure. D'accord. Mbuo mangc gaax, ninh daaih haaix nor nyorng jienv mingh oc. Janx camv daic oc. Camv diuh jouh gorngv, jiex liuz diuh aengx jiex diuh, jiex liuz diuh aengx jiex diuh. Zanc ninh mbuo aengx jiex liuz mv diuh, duqv ninh mbuo mingh haaix bung fai loh. Mangc gaax. Mbuo mangc gaax. Naaiv norm dorngx maaih caax hnangv nor. Wuov ndau hnangv fatv nyei, fatv nyei. Aengx mingh dangh, aengx mingh dangh. Mbuo mangc maah wuov, henv nyei. Aengx dorh jienv faaux loh. Yie aengx gorngv nzunc naaiv mingh ndaangc naaiv se wuov yie nyei nauz diex, Ninh duqv 80 lengh hnyangx aqv. 82, 83 hnyangx aqv. Funx mbuo mienh nyei nor, jiex jaang buangv 80 orqc. Mv baac se ninh yaac longc zuqc janx nyei nor, 82, 83 aqv. Naaiv ninh mv baac corc henv nyei oc. Naaiv ninh zien-zien naaic ninh duqv 80 aqv lorqc. Mv baac mbuo mangc gaax, 80 nyei mienh hnangv nor naaiv, ninh corc mingh ndaangc naaiv. Tengx nauz daaih taux dorngx daaih oc, ih hnoi. Daaih taux norm dorngx naaiv, norm dorngx naaiv mv baac maaih mengh hoc hlo nyei. Janx daaih camv haic nyei. Ih hnoi naaiv ninh taux naaiv daaih, se baac yie daaih gorngv zungv kouv nzengc aqv. Mv baac ninh taux nyei oc. Naaiv, taux naaiv daaih yaauc nyei, wuom nzueic nyei oc. Ninh mbuo mangc liuz wuom-ndortv, nyanc liuz hnaangx aqv, yie mbuo nzuonx loh. Mingh ndaangc, meih aengx cingx jauv aengx ziemx ndorn mi'aqv. Naaiv ninh mbuo nzuonx maengx mv baac aengx yangh loz jauv nzuonx oc, jiex jouh. Ninh mbuo njiec maengx nor naaiv. Duqv ndorpc mbuo. Gorngv njiec maengx nor mv baac corc aengx maaih deix jiex nor orqc. Gorngv njiec maengx nor mv baac corc maaih jiex nyei. Henv haic oc. Funx duqv haic loh. Mbuo mangc gaax oc. Gaax liuz mbuo njiec wuov ndiev wuov. Jauv juiz nyei oc. Laangh gauh mienh muoz aac, njaaux suv suv nyei mangc gaax. Naaiv hitv yie mbuo njiec taux cie zaamc aqv oc. Yie mbuo nyei cie zaamc yiem ndau. Henv nyei oc. Ceng nauz mv baac taux wuov jiex, aengx njiec taux naaiv, taux cie loh. Kouv gau. Nzunc nor mbuo nyei cie douz ndiev wuov. Se hnangv nor oc, mienh muoz aac. Norm video aqv, yie mbuo dorh jienv mbuo mingh mangc liuz wuom ndortv. Aengx dorh jienv mbuo nzuonx taux naaiv cie naaiv, nzunc hnoi yie gorngv taux gorngv diuh video clip naaiv se baac baac dorh naaiv dauh nauv diex daaih, dorh faaux wuov jiex mbong, faaux wuov jiex horngz, mingh mangc wuom ndortv lorz haaix. Ninh yaac gox aqv. Ninh mv baac henv nyei, ninh oix mingh cingx daaih dorh ninh mingh. Ninh gorngv taux naaiv yaac maiv haaix dauh dorh ninh. Yie wuov jiex go nyei oc, yie corc oix zuqc koi cie daaih biei norm ziangh hoc cingx daaih haih taux naaiv. Naaiv yie taux naaiv se dingh jienv ninh nyei ndeic wuov, se aengx dorh jienv ninh daaih faaux naaiv zorng faaux horngz. Nyuoz nzengc njiec mbuo naaiv oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv daaih tengx jienv mangc, aengx zuov mangc da'nyeic norm clip video oc.